Kalau begitu sekarang lu gua masukin TV ya? Nggak nyesel? Enggak. Kalau udah masuk nggak bisa keluar lagi, nggak nyesel? Nyesel nggak kita nih? Boleh, mati. Hah? Ya habis udah masuk, keluarin. Siap? Siap. Bah! Ah, ngumpul dah lu di situ. Kan tiap hari juga Mamat asal nonton bayar. Ya tapi bayar gua, lu bayar paling gua 1.000, 2.000, karena nggak ada mata. Duit ribuan gua nggak kenal udah. Begini nggak mau. 1.000. Nih. Kemarin 1.000, sekarang 1.000. Gua nggak. 1.000 mat, 1.000 aja pangkatnya. Wah. Ini paling gua mah beli es bonbon aja gua kita ngeblon jontor udah habis. Lu? Iya, mau nggak nih? Lu ngomong-ngomong punya duit 2.000 aja lah, Mat. Banyak. Hah? TV biasa. Segitu? Oh. Enggak. TV-nya berapa duit, Mat? Belinya, videonya berapa duit kalau rusak? Apanya rusak? Kalau rusak berapa duit? Enggak, gua Mat, gua takut diomelin, Mat. Lu kalau sekolah-sekolah dah, jangan ganggu dah. 3. Sombong. Lu tapo nyampe di kelurahan. Lu nggak masuk sekolah. Lu kemana lu? Kemana aja lu? Kemana aja? Dipakai marah-marahin. Bikin malu. Bikin malu orang tua. Bikin malu orang tua, tibang dikirimin surat begitu pakai marah lo sama anak. Ini kan ditegor nih sama gurunya. Lu gimana sih bayar? Apa Dengerin dulu, dengerin dulu. Matiin dah nih, matiin nih, matiin nih. Lalu mah, anak dimarah-marahin. Anak lelaki mah wajib bengal. Lah, lu aja juga lagi masih kecil. Sekolah 6 tahun kelas 2 SD. Gua kalau gitu tapak di sekolah. Coba perempuan main layangan setiap hari sama cowok, pantes tuh. Ah, cuma gua yang bener yang lama-lama di buka-buka di sini. Lebih bengal lo daripada si Mamat lo. Ini Jangan persoalan apa dimenangin. ini? Ini kan Persoalan apa lelaki ini? mesti bertanggung jawab dalam rumah tangga Ini nanti persoalan kalau apa udah nggak lagi bisa. Sekolahan, Pak, sekolahan. Ini yang diurusin mengenai soal sekolah nih. Iya, bener kata gitu. Permisi. Permisi, permisi, permisi. Permisi. Mau liwat? Gan, kasih gan, buat cicilan sedan. Ada juga kalau pengamen-pengamen bukan cicilan sedan, buat makan sore pagi. Sedan. Saya boro-boro buat bayar sedan, getek saya kagak punya. Alah, tempat lain aja, ya Mat? Tempat lain? Ganggu mana? Iya, kalau nggak buat cicilan sedan, beli motor trail deh kan? Ada juga kalau umpama buat bayar kontrakan nggak ada mah buat makan dah begitu. Buat motor ngetril. Awak saya kurus, situ awaknya udah kayak tempayan waktu itu. Tempat lain aja, gua berhentiin kagak apa kagak, ganggu orang lagi nyetir Vadio. Udah Mat, motor Vadio Mat. Oh si Agan. Ya udah kalau nggak mau ngasih motor, blue jean 1 setel. Tapi jangan lupa. Kenapa? Sepatu ketsnya sekalian. Ya nggak? Ya, Bang Deden. Kenapa? Mau nggak beli jeans saya? Hah? Blue jean kamu buat sarung tangan saya cukup. Lu kalau mau ngasih blue jean, celana lu mau dikasih dia. Cuman jempol kakinya mah. Celana kamu cukup buat topi. Lagi awak ini, waduh, ini awak terlalu kecil ini. Ah udah tempat lain aja, saya lagi nonton, ganggu aja nih, biasa ya. Mat, mat, mat. Ah, nggak disangka. Pelit apa mengganggu kesenangan orang, tak usah ya. Pelit lu. Lain lagi orang Melayu bisa hidup seadanya. Taruh saja sambal di hutan, semua daun dimakannya. Ya, ini ondel-ondel datang lagi. Kenapa masuk? Mane dong, gan kasih gan. Bagaimana saya mau kasih, mintanya nggak tanggung-tanggung, mintanya buat bayar mobil. Inilah pengamen gedongan. Pengamen gedongan. Pengamen gedongan juga kagak ada yang mau bayar mobil lantaran ngamen. Apaan melotot? Minggir. Itu TV. Itu TV. TV-nya kaling-kalingan itu. Kalingan gua habis mengejar perut. Mau lihat perut? Sila. Bayar. Apaan bayar? Bayar. Kalau ngeliat perut bayar nih, perut saya lihat nih kalau mau bayar mah. Itu yang bayar yang ngasih lihat perutnya. Kali ini Bayar. udah jangan ganggu dah. Saya sudah biasa kalau ngamen selalu dapat. Sekarang harus kasih. Ya dikasih tinggal kasih, ini bagaimana sih Mas lo? Mana blue jean? Blue jean. Bikin. Ntar ini lagi acara TV nih. Acara ini matiin TV gimana, Mat? Gimana? Lah, iya. Minggir. Minggir kemana? Duduk ya, belum dikasih, tidak bisa minggir, tidak bisa keluar. Oh ini bukan pengamen, rampok nih. Kok begitu sih? Kenapa sih jadinya? Dengar kata mamanya. Minggir, kalau ngomong minggir, duduk. Ya udah, Duduk. Ganggu aja nih. Nonton TV Orang yang nonton ganggu aja. Oh, aku rindu. Ini mama matiin. Matiin. Jangan dong, matiin mama rugi. Kamu kasih 3.000. Lu kata terus. Hei, henti. Lain kali. Ini matiin. Orang brengsek nih. Gua matiin lu. Nah, mat, hilang mati. Lah, Mana nih? Nah, lu. Rasanya bukan pengamen, setan nih, Pak. Gimana? Aduh. Nyangsang nggak? Mat. Nyangsang mana emang kunat? Wah, Mat. Rasanya, Mat, ini sebab orang aneh, Mat. Ini dia datang awaknya begitu gede, rasanya bukannya orang, setan nih, Mat. Ya, tapi lu jangan naik ke meja lagi nih, so. Aduh, Mat. Sekarang begini aja deh, Mat. Gue mau nama lu dah. Sekarang nonton TV nyampe sini aja deh, Mat. Udah jangan usah terusin, Mat. Apaan? Ini rasanya setannya takut sama pencetan ini, dia terus keluar. Sekarang gak usah nonton TV. Lu sekarang udah aja keluar dan ntar lu nungguin gue dateng, gue domelin nih. Kagak bisa. Udah bayar 3.000. Pulangin. Bayar 3.000, bayar 3.000. Kan kemarin lu bayar cuma 1.000. Iya, kemarin 1.000 sebentar. Sekarang 3.000 lama dikit. Ah, enggak. Gue mah sangka lu kecil orangnya perhitungan lo. Enggak. Terusin lagi. Terusin lagi, terus. Bukan begitu, ntar kalau dunungan gue tahu bukannya diomelin, Mat. Ini kan bukan TV gua, TV dunungan gua. Lu mesti tahu dong. Tahu kenapa? Udah bayar 3.000 enggak? Terusin lagi. Tapi lagi enak, bagus filmnya. Tapi boleh sebentar aja ya. Sebentar. Iya, ntar dunungan gua pulang nih, gua domelin nih. Udah pokoknya sebentar lagi udah boleh dah. Lu kan main lu, terlaluan juga sih lu. Yang mana mana nih? Hah? Yang mana? Nih, lagi. Oh, bilang-bilang. Ayo. Oh. Oh, aku rindu. Katakan padanya, aku rindu. Enak, tapi ya, Mas. Mas, enak juga tapi ya. Stop. Katakan padanya, aku rindu. Kenapa sih, Mas? Bosan gak bosan? Kasihlah dan kasih. Kasih, mintanya nggak tanggung-tanggung. Bosan gua lagu itu. Masuk pintu jalan mana lu, Dut? Datang ke TV, masuk ke TV ini. Kasihlah dan kasih. Kasih. Lagu itu mulu. Tuh. Tuh. Minggir gak lo? Minggir kemana? Pindah, gua mau nyetain yang lain. Pindahin TV-nya dong. Pindahin, pindahin. Kita yang tadi gua terusin. Kalau nggak minggir, Gua nyanyi lagi aja deh. Gua matiin lo. Gua nyanyi lagi aja deh. Jangan kalau gua matiin lo. Soalnya lagu gua nih lagi top di pasaran nih. Iya. Ye, Lagi apa? lagi getop di pasaran lagu gue. Ya tapi tetap di pasaran gua mah kagak beli. Ye, nyanyi lagi aja ya. Enggak, jangan. Bosan. Udah. Minggir ya lo. Kalau nggak minggir, Jangan. gua matiin nih. Jangan. Jangan. Gua matiin. Ampun. Kasih lah dan kasih. Kasih. Aduh. Ini mengapa secara tiba-tiba terus ada di sini lagi? Aduh. Kasih lah dan kasih. Tapi lembek ngaliin orang kali ya. Lembek. Emang juga lembek. Nyerang keras membatu kali. Aduh, ini tadi bisa masuk TV, sekarang tahu-tahu bangku kosong ada di situ. Di situ jalan mana sih? Kasih lah dan kasih. Kasih apa yang dikasih? Cari uang, jangan bikin yang aneh dong. Nanti jantung saya putus nih. Udahlah, buka dompetnya nih. Buka dompetnya. Ini dompet kamu bukan? Dompet. Ini mah bukan dompet, kalau mau tahu belum kenal. Ini biang kecoa. Mamat metal. Metal pasti banyak duitnya. Kasihlah kasih. Sekarang kalau kamu tidak bisa kasih uang, Iya. kamu bisa masak. Masak? Iya. Kalau masak, saya memang kerjaan saya. Ah, bagus. Masak ya. Berdiri lo. Berdiri. Berdiri. Saya mau diapain? Berdiri. Aduh. Sini remot, remot kembali. Saya mau diapain? Berdiri di sana, berdiri, berdua berdiri. Sini, mari apa lu? Kalian ini orang-orang pelit, tau nggak? Orang pelit itu mesti dihukum. Aduh, jangan. Tapi hukuman dari gua lain. Apaan? Gua bikin seneng lo. Gua masukin lo ke dalam televisi. Lu ngentut lo, Ini bau nih, ngentut lo. Bukan nggak ngentut, enggak. Mungkin kabel kebakar. Kabel kebakar apa? Enggak, kita dalam kebakaran ini. Asik. Sekarang lu tunggu di situ ya. Gua mau nonton. Halo bang, Bang Ali, Bang Ali, Bang Ali. Mama berdiri di TV tuh. Bang Ali, oi, oi, Ngapain lu? ah, Jadi bintang TV dia. Waduh, ajak dong. ah, Ajak jalan mana? Jalan aja kagak. Aduh. Gua pengen Lin gitu Lin. Masukin dong. Siapa kamu ini berdua? Saya Hansip. Nah, ya gua tahu lu Hansip. Tahu nanya. Gentong. Mana dia? Itu gentong. Ini yang sebelahnya siapa ini? Hah? Ini RT. Oh, RT. Ceplosin kita ke situ. Ah, lu mau masuk TV? Mau? Mau jadi bintang TV? Iya, berdua Pak RT. Benar. Iya, saya pengen ngikut wis tumor. Nih. Bener ceplosin lagi dah. Oh, si Pak RT. Iya bener-bener saya bener mau. Mau. Iya mau itu. Kalau begitu sekarang lu gua masukin TV ya? Nggak nyesel. Enggak. Kalau udah masuk nggak bisa keluar lagi, nggak nyesel. Nyesel nggak kita nih? Boleh. Mati. Hah? Ya habis udah masuk keluarin. Siap? Siap. Bah. Ah, ngumpul dah lu di situ. Lin, Ngumpul dah di situ. gua mintanya bukan TV yang gedean. ini sedikit nih PT sono nah. Ini kan TV lu kira bus apa? Bapak. Bapak ada dalam TV. Lih. Bebe tuh transistornya yang terkinjak tuh. Om, tolong Om. Aduh. Lah, kok Mamat? Mamat. Pak RT, kok di sini sih? Diri. Lah, ini Lu kagak bisa keluar lagi lo. Situ. Rasain lo. Ma, Ma, Mama, Mama. Asip, Pak. Lah, kok ada di situ sih? Tak usah ya. Pengen dimasukin ini juga udah sempit ini, udah sempit. Itu lu ngubal-ngubal amat di situ lo. Miring, kenapa lu bawa si Mamat? Ngapa si Mamat anak gua diajak-ajak? Tadi si Mamat kemarin ngajak nonton ini, akhirnya saya dimasukin sama yang gendut tuh. Ngapain? Dimasukin ke siapa? Tuh sama yang gendut. Eh, Rasain lo. Farid. Siapa ini? Siapa lo berdua? Siapa? Siapa lu? Siapa lu? Om masukin menori Om. Masukin apa sih lo? Masukin ke TV? Masukin sono ke lubang kuburan. Eh, jangan begitu dong. Itu saya punya cucu. Kenapa dimasukin ke situ? Keluarin tuh. Lu nggak mau cucu juga, pasti itu cucu lu, gua lihat tuh. Sekarang kamu mau ngapain kemari? Ini Mau nyari bebasin cucu, dia. mau bebasin cucu saya. Terus semua itu dikeluarin. Kagak bisa. Keluarin Om. Sebab mereka ini pelit, tidak mau ngasih sama pengamen. Rasain tinggal di Bu sini. Nori, Woi, bawain obeng sih mau bukain nih. obeng. Lu jotos aja katanya lo. Itu nyambi remote-nya. Remote. Itu Itu tangan remote ambil. Lu kasih, kagak dikasih, pokoknya ini hari gua merebut. Gua mau ambil. Kagak bisa. Pokoknya mari. Woi, gua remote-nya udah di tangan gua. Thank you very much. Lah, yang mana gua pencet nih? Jangan. Lu apa lu? Jangan. Lu gantian, Jangan, balas jangan. budi. Bagus ada nenek lu mah. Jangan nawain gua. Nawain siapa? Nawain siapa? Itu udah bagus bisa Pada ngapain nih? Wah. Terima kasih, Mas. Terima kasih, Mas. Nenek tuh nenek. Masih. Masih. Iya bagus ada nenek. Untung gua menang berantem sama Jin Tomang. Ya.